Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da ding makatuki: Micaela Mahmud, Mark Angelo Iporak, Jimmy Manalili, at Monica Tumang. Birthday Thanksgiving da di Adrian Yuben Dizon, Father Dudley Villanueva, Luciana Nucup, at Hil Goso. Speedy recovery Angelo Bonus at Bel Trinidad. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Rolando, Pacifico, Leonardo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, and Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. O pusung nuan, o pusung nuan, kekeng panaligan, gawan me pu ing pusu ku anting pusu mu. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus, dingiran mu sana ing kekeng aus. Templong banal, bale gintu, banua mu keti mie. O karakal na ning kalam, keka manibatan. Pusu nang Jesus, pusung mapaglunus, dingiran mu sana ing kekeng aus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu, morning. Mayap a yabak pu, Among. Pagkatapos to, no, po ng mga sunod-sunod na mga pista ng ating ginunita at pinagdiwang, balik muna tayo sa kulay green. Ang ordinary mass, no, na walang pistang ginugunita, no. At kahit na wala naman pong pista, patuloy naman ang ating paggunita sa kabaitan, kagandahang loob ng Diyos, no. Nya ba tang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang mipuputung king korona ning tagumpe, karing makiligligan miras king kayarian mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mitmung salang tataid karing tapat sasalpantaya king Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kalasag ding lalakad king daklat ning Ginu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. King kasalpantayanan at lugud, aduan mi keka, o Ibpa, ing ingatan mi ing pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisip a e mu belikdan. Ala keng luang e mu pilisan, Alang tulang e mu pinsinan. Kapamilatan ning panalangin nang Jesus, ing kanuanan a mipangaku karing ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios. Iyatad na ke sana karing pibandian ing kayarian mu karing banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ala kung matulid bag maragul, lipat na ning panaral ke ing mayap a balita, makautus kanaku ing manaral. Makalunus ku nung e ke ipanaral ing mayap a balita. Nung depatan ku ing obra ku king sarili kung kaburian, atin kung asahan a mibayaranan ku antimong katungkulan. Uling peniwala ne kanaku ning Dios iting obra. Uli na niti, nanung ablas ing panayan ku? Alang aliwa, nune ing makapanaral ku king mayap a balita a alang bayad, at e manaya king katuliran ku king obra ku para king ebanghelyu. Tau kung timawa, e na ku alipan ning nanuman, dapot gagawan keng alipan da ring sabla ing sarili ku, ban makayagyag kung dakal a tau para kang Kristo. Karing mayna king kasalpantayanan, meging mayna kung kalupa ra, ban ayagyag ku la. Inya karing sablang bage, meging anti ku karing sablang tau, ban ayagyag ku la ring mapilan, king makananu pa mang paralan. Daraptan ku iti, uli na ning ebanghelyu, ba kung mirarakayanan king kanuanan na. Tune balu yu, king ing makiligligan king karera, kayabe la ngan pupulayi, dapot metung ya mu karela ing manyambut king premyu. Uli na niti, mulayi kayu king anggang agyu yu, ban kamtan yu ing premyu. Ing balang magsane makilaban king ligligan, maygit nang disiplinahan ing keyang sarili king sablang bage. Daraptan na iti, ban mitungunan yang korona e manatili. Dapot daraptan tamu iti, ban mipatungunan tamu king koronang manatili kapilan man. Inya pupulayi kung matulid papunta king angganan a pakirasan. Iti ya ing sangkan nung bakit e ku tutumbuk king angin. Pasakitan ke ing katawan ku king tumbuk, at pailalam ke king ganap a pangmangawat, magkang kaybat kung menaral karing aliwa. Aku mismu misakwil ku. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakamalan ke ing templu mu, O Ginung mayupayang tutu. Pakamalan ke ing templu mu, O Ginung mayupayang tutu. Sabik ya at mau, O Ginu, ing kekang talasuyu a miras kilub ning bale mu. Daralit yang matula ing mabilug kung pangatau para king Dios a mabie. Pakamalan ke ing templu mu, O Ginung mayupayang tutu. Agyang ding denas king templu mu atin lang sale, at ing sibad atin yang bale, malutub na daragul la lele ning kekang altar, O Ginung mayupayang tutu, O Ari ku at Dios ku. Pakamalan ke ing templu mu, O Ginung mayupayang tutu. Mapalad la retang king bale mu manuknangan, keka daralit lang kapurian a alang kawakasan. Mapalad la retang manalig king kekang sikanan, kabang susulung la lalu lang sisikan. Pakamalan ke ing templu mu, O Ginung mayupayang tutu. Ing Ginung Dios yang kekatamung kalasag at aring marangal. Pagkalaman na katamung ganaka, ala yang pagkait a bage karetang lalakad king keyang daklat. Pakamalan ke ing templu mu, O Ginung mayupayang tutu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Dios atyu kang Kristo, at tinuring neng kakaluguran na ing tau, at kelingwanan na ing keyang kasalanan, at pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing balitang iti. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita ne namang Jesus iting talimhaga karing kayang alagad, ngana, E ne ataid ning bulag ing kalupa nang bulag. Nung tairan ne, parehu lang manabu king kulkul. Alang estudyante a maigit king kayang maestru. Dapot nung ing estudyante ayari na ning kayang pamagaral, maging kalupa na ne mu ning kayang maestru. Bakit apapansingan ming puling king mata ning kekang kapatad, at e mu ne man apapansingan ing trosung atyu king sariling mata mu? Makananu mung sabian king kekang kapatad, "Kapatad, paburen mung idayu ke ing kekang puling," ngening e me akakit ing trosung atyu king mata mu? Hipokrita, ilako me pa ing trosung atyu king mata mu, at kanita masala meng akit at alako ing puling king mata ning kapatad mu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Morning, morning po ulit sa lahat. Good morning po, Among. Babanggitin ko lang po ito mga ilang mga kataga. Commitment. Self-control. Focus. Patience. Pag naririnig niyo po yan, siguro sabi niyo, "I'm talking about faith." Pero ang mga binanggit ko po, yan po ang aking attitude sa paglalaro. Commitment, self-control, patience, focus. Pero kung titignan niyo po, kahit saan man pwedeng gamitin yung ganong discipline. Kahit sa business, you need commitment, self-control, patience, focus. At ganyan din po, siyempre, sa buhay pananampalataya, no? Kaya sa ating unang pagbasa ngayon, inihalintulad ni San Pablo ang kanyang ginagawa sa isang sports event, no? Isang pagtakbo, no? Na kung saan ang bawat manlalaro, ang hinahangad ay ang gantimpala, no? Pero sabi ni San Pablo, sa kanya naman, hindi lang yung gantimpalang yon ang hangarin niya, kundi yung walang hanggang gantimpala. Kaya kung paano ang dinidisiplina ng atleta ang sarili, sabi ni San Pablo, ganon din siya, dinidisiplina ang sarili. Kasi baka mawala siya sa paligsahan. At tayo po, ito isang paalala na ang buhay natin dito sa mundo ay parang nasa iisang playing field tayo. O kung baga sa basketball, tayong lahat mga manlalaro ng basketball. At darating ang araw, tayo gagantimpalahin ayon kung paano tayo naglaro sa buhay na ito. No? At ang ating nilalaro, dapat ay ang buhay pananampalataya. No? Kaya maganda po itong ebanghelyo, nabanggit dito yung pagpuna sa mga kapatid na may kahinaan, no? Kung minsan ganyan po tayo eh, no? Yung tinatawanan yung iba kapag mayroon tayong nakikitang kahinaan nila. Actually po, sa paglalaro namin sa tennis, isa nakakatuwa eh. Yung isa, pinupuna, habang naglalaro yung isang manlalaro sa court, tennis court, merong dun tinatawanan. Tingnan mo, ang palpak-palpak, ang hina-hina. Samantalang pag siyang maglalaro, mas palpak siya. Ano? Samantalang pag siya'y nandoon na sa loob ng court, mas mahina siya. Siguro ito yung sinasabi ng Panginoon sa Ebanghelyo. Sa pagpuna sa iba, be sure na ikaw din mismo nakikita mo ang sarili mong kahinaan. Na, kung hindi, para kang bulag. O kaya siguro hindi bulag, nagbubulag-bulagan. O kaya hindi ka lang aware, no? Aware sa iyong sariling kahinaan, no? At dito po sa ating ebanghelyo, parang yun lang ang pinupunto ng Panginoon habang tinutulungan ang iba sa kanilang kahinaan. Huwag kalimutang maging aware din sa sariling kahinaan. At alam niyo po, sa sports, napakahalaga niyan. Sa sports, kailangan you should know your weakness, your weaknesses. At alam mo rin yung mga strengths mo. Kasi pag alam mo yun ang kahinaan mo sa sports, kailangan ma-overcome mo, no? Kailangan makagawa ka ng paraan, strategy, pag nasa paligsahan, eh, ma-compensate o meron kang magawa para hindi ka matatalo dahil dun sa weakness mo, no? Nang makagawa ka ng plano, no, kung paano i-overcome yan at i-overturn ang laro, no? Pero kaya mahalaga din sa sports, eh, hindi mo lang alam yung weakness mo, alam mo rin yung kalakasan mo. Para yung kalakasan mong yan, yan ang gamitin mo para ipanalo mo ang laro. Pero pera pa diyan, hindi lang dapat ang sariling kahinaan ang alam mo, kundi know your opponent's weaknesses and know your opponent's strengths. No? Kung ilalagay po natin sa totoong buhay, sa ating pananampalataya, alam natin ang kahinaan natin, alam natin ang ating kalakasan, at ang kalaban natin ang demonyo, ang masamang espiritu. We should know his weaknesses. At alam din natin ang kanyang kalakasan, no? Para siya'y ating magapi sa larangan ng buhay na ito na isang malaking playing field. No? So anyway po, kaya ito ay mahalaga para sa atin ang malaman natin, aware tayo, at aminin natin ang ating mga kahinaan at kasalanan so that we can move on, we can progress in our faith. No? Ang sagwa-sagwa na pinupuna ang iba, samantalang mas grabe talaga ang sarili nating kahinaan. Lahat tayo rito'y manlalaro sa larangan ng pananampalataya. Kaya ang parang mahalagang gawin natin, and we focus on ourselves, no? Kaya kung ano man ang kahinaan natin, with God's grace, sana yan ay ating ma-overcome. At pag ganun, we can be of help to one another. Hindi proud, kundi dahil tayo mismo ay nakaranas ng tulong ng biyaya ng Diyos, And now we are able to share to others. Na ang bawat isa sa atin dito, eh, mapaglabanan ang anumang kahinaan nila sa buhay, no? Lalo na po ngayong pandemya, maraming nanghihina ng loob, no? Nawawalan ng kumpiyansa, na, so, na tayo rin naman, ganun ang nararanasan natin, marahil ay ganun din ang nararanasan natin. So, pwede rin siguro, kahit di pa natin na-overcome ang sarili nating weakness, ika nga po ni Henri Nouwen, we can be wounded healers. No? Habang ating inihilom ang ating sariling kahinaan, pwede nating tulungan hilumin din ang sakit at kahinaan ng isa't isa. Nang sa gayon, tayong lahat dito, playing in the same field, lahat tayo, darating ang araw, tatanggap ng gantimpala mula sa Ama. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At tayong lahat na magkakasangga sa buhay, para tayong lahat ay gagantimpalahin ng Ama na nasa langit ng buhay na walang hanggan. Ating idulog sa Kanya ang itong mga kahilingan natin. Ang sasagot natin, Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Para karing magkasakit misulat, metung a bayung batas eklesiastika, aslagan no sana ning Espiritu Santo, balang maging makabuklat a kaisipan king pamangailangan dang miyaliwang dake ning balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Para karing obispo at ding karelang superior, parati ro sanang lalawan ding mitulduan magobra lalam da, anting malapit dang katambayan at ating sariling konsiensyang tutukyan at ating sariling kainan a nung nu la kailangan saupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Para karetang atin pang mainang konsiensya, uling iti atyu migit king isipan tamu, kaniting kekatang modernong Kristianismu, manakit la sanang metung a malugud a San Pablo, a pasala at mantabe karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Para kekatang ngan, mabiasa tamu sanang lugud, e kapamilatan ding kekatang sentidu, kaburian at agyag ning kekatang panamdam, nune kapamilatan na ning kekatang dalise pusu, kalupa nang Jesus, a mete para karing sablang tau, lipat ning ala yang inawad nanumang kondisyun, para king keyang lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu mi yang agalang ing metung at metung. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, igalang mi ya sana ing metung at metung, at tanggapan ing karelang pangatau, antimo nung makananu mung lelangan. Mananu na sanang ing tune ming lugud Kristianu at matampang pamangalang, abalik na ing makataung dangalan karing sablang burian mung akayarap mi, at abalik pasibayu king alang angga mung lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta ta pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Tanggapan me sana, Ginu, iting yayain. Tanggapan me, manis itang dapat, Ginu, patawaran. Tumingit ka, Ginu, kening panigapu. Karing magdulap keka, pagkalam ing grasya. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, iti sanang tinape at alak a binye mu kekami, para king pamangan mi keti king yatu, ya sanang maging sakramento ning bie ming alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka ing lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, mete ya, i Kristo. I Kristo mete ya, mete ya, i Kristo. I Kristo magbalik ya king wakas ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, Lalu na ding talasuyu mung diamung Horacia at Herwin, kambe ri Domingo Senior at Bienvenida, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Ekatamu Sukut siping mu, lub mu siknangan mu. E ka tatakut, e ka kakaru, atyu ku siping mu, lub mu siknangan mu. E ka tatakut, e ka kakaru. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, darakyanan mu kami king metung a tinape at king metung a kalis, at pakisanmetung mu kami kang Kristo. Saupan mu ke sanang miyatad king kaligtasan mu tula king kabilugan a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Ginu, dakal a salamat karing amanung mabibie, papiasa ke sang deti dake karing balang taung mabibie. Maging dalan ke sa ning kapayapan, balen mu pakayapan. Ingatan mu ke ngan at pasiglangan, at ing dapat mu yang gawan. Ginu, dakal a salamat karing amanung mabibie, mapiasa ke sang deti dake karing balang taung mabibie. Mapiasa ke sang deti dake karing balang taung mabibie. Mayap a oras kekayu pu, dakal pung salamat, magandang araw, maraming salamat. Salamat pu. Ingat kayong lahat.